E polisnan ta masha activo ultimamente cu trabounan diferente na locual cu nos tin custumbra na dje den cuadro di nan estudio. Asina un grupo por pasa nan examen di medio ambiente ta investigando e lamannan di nos isla. Polisnan den e klas specifico aki a bishita varios costa y hunto cu un experto ta revisa e laman y e calidad di awa, santo blanco y mas. Di e forma aki por yega na conclusionnan y saca consehonan pa con trata nos naturalesa miho. Nos a yega na e tema mirando ku tur aña e ta un proyekto ku ta wòrdu hasi dor di KPA. Anto en bèrdat milieu tin di ber ku sushedat, e tin di ber ku hopi kos i nos a pensa nos ta bai dediká un atenshon na e bestianan i e bida marítimo ku ta algu otro, nos ke breng for algu nobo. Nos ta bezig ku hoki me huntu ku e meneer Bobby Miller di Total Safety. Nos a hasi un tèst di awa i tèst di tera pa wak kon limpi nos awanan ta, wak kon limpi nos bichnan ta. Tambe nos ta chèk e santo blanku si nan tin kontaminashon si òf no i si nos por yega na un solushon kesei me huntu ku nos otro keten partnersnan. Un di e asuntonan ku a hala mas atenshon durante e studio di e polisnan ta mas protekshon pa turtuganan grandi ku ta pone webo na Aruba. Den nan proyekto di skol nan ta purba yega na un mihó regla pa por protehá e drikilnan mas ainda. Esei ta korekto. Aruba tin kuatro tipo di turtuga ku ta yega Aruba. Anto mirando ku nos tin un problema serio ku esei, mirando ku nos ta haya hendenan ta kore riba beach, hendenan ta para outo riba beach, anto esei ta kibra e habitat di e bestianan, modo ku e drikilnan subi tera. Ya, si outonan ta kore, nan ta placha tur e webonan sin ku nan sa. Ke men nos ke trese tòg manera un atvertensia òf manera un surgerensia na e na e pueblo òf na tur hende ku nan bai beach pa mantené nos beach limpi. Tambe si e ta un di nan pasobra e turtuganan ora ku nan ta den awa nan ta mira plèstik komo kuminda. Anto desei par di tempu e ta e no ta verter esei anto e ta e bestia ta muri. I nos tambe nos ke trese dilanti e importansia di e turtuga pa nos ekosistem. Esei tambe ta un ròl grandi. Pasobra si no sin nan tampoco nos no tin un lamá tampoco. Y aki un par di aña nos tin chens di perde nos beachnan cu nos tin cu ta e manera di bisa number uno di Aruba. Cual naturalesa y medio ambiente ta hañando mas y mas atencion di Cuerpo Policial den un esfuerso pa polisnan ta mas atento pa cu nos recursonan natural y pa yuda yega na miho maneho pa proteha y coregi esunnan cu ta faya den esaki.